Surokshit Keshav Sonali Akhom pen patir pipon 90 Days Child Protection Campaign padoponlo. Labangso 90 Days Child Protection Campaign along nangchetongdun Karbi Film Society pen Rajiv Kro lapen CWC member Rita Kramsapi, lason thakthaksi penang an kethe keding atum nangchetongdunlo. Lapen labangso campaign mesen pen chunponlo. So the first nine boys can come inside. Let the boys run behind you. No, no, don't run, don't run each other. And let them run behind you. And I will say, boys, don't run behind the girls. Let the girls run behind you. But not now. अभी नहीं, अभी नहीं. Not now. You are only 13, 14. So, always run behind yourself. Run behind Longkiri. Run behind Longkiri. Come on, quick. Time and time play for that. चलो, Longkiri. Run behind yourself. Run, run, run. Hey, quick, quick, quick. Okay, okay. So, don't run behind the girls, run behind yourself for your success, okay? And girls also, don't run behind boys, run behind yourself. Yes. So, I conclude by thanking each and everyone. Sabine ma'am, thank you a lot for encouraging and entertaining. And thank you, ma'am, once again. And thank you all media reporters. And thank you, Rajiv sir, for your inspiring. Thank you, children. God bless everyone. Pini ladak Taralangso along pini program pedolong lake Surokhito Saisap Hunali Ashram a program. Labangke 90 days kepadoponji. Lasi, laso program abangke osomar atum aphan, la arta jumhek atum, latum aphan, child marriage, child labor, child trafficking, di, la kadokave ba say no to child marriage, no to drugs, no to labor, no to all what is not good. Lasi, kemesenji aphan osomar a life, di? Osomar henlo emethang a futures, di? Itum asomar lapen itum a Karbi Anglong East West Dima Hasao. Jongsi thekser lo pulote latumsi arleng kethe, di? Monit nangmanpo. Lasi osomar do-an aphan akanghon pen ajoksi nelitum District Child Protection Office along pen akehaipi Basapi Terangpi alangli DCPO madam si labangso program ke organize ponlo. Lasi nelitum ke CWC member alangli Purnima Gogoi lo, alangli ke Bokajan pen, lasi alangli ke retired principal lo, di, alangli ke bonsitame, alangli Bokajan pen vangsi All Karbi Anglong East West Dima Hasao osomar aphan nelitum Child Welfare Committee atum anke osomar atum a life mesen nangji pusi nelitum klemdunlo lapen here osomar aphan organize piponbomlo. Athe ladak ilitum aphan Doctor Bhimrao Ekka pu ta educate, agitate and organize. Di, lasi osomar aphan than nangji lapen latum aphan pachini pame nangji lapen ke latum akai kemesenji aphan bright future latum kemesenji aphan ilitum kadokave ta chethandun pame nangji lapen ke ilitum organize pame nangji pusi nelitum CWC member Karbi Anglong ahin pen sitame nelitum pini pachini ponlo lapen organize ponlo. Lapen arnam ahirjume pedonang. Lapen non kethurmi a-ove atum aphan nangli kopilo message pi kangtung ke? Non kethurmi a-ove atum aphan kipu kangji ke, nangmethang aphan chinghon tu. Lapen nangmethang aphan nang-ok nangpran kachinghon dolo pulo tangte, nanglitum a-ok apran mesenlo ponte, nanglitum klem thekpo, charli thekpo, lapen nanglitum arleng kethe, officer, doctor, engineer, ladet kalilo, scientist. Dei, nanglitum kopima, nanglitum akemang arnam ahirjume osomar do-an aphan sitame inut mesen abangphu abangphi nangcheman nangpo. Athema monit ke arta dambom. Time and tide wait for none. Apor ke inghonghe. Lasi kadokave ta kachini ajakong chepedun rintinon osomar atum anta. Lapen knowledge is power pu English alam pen kipu. Lasi nangmethang aphan chinghon tu. Be your own best friend. Lasi neli osomar aphan, amethang amethang aphan chinghonnon, anke nanglitum arnam aphan chinghonnon, lapen nang lo charli pamenon, lapen ke epei epo aphan aman chipinon, nang teacher atum aphan aman chipinon, school ta dun pamenon, college ta dun pamenon, anke nangtum akai ke mesen abangphu cheplangpo. Lahenlo kipu damji ke Alexander the Great King kipu alam la arju pontha. Karbi Anglong East West Dima Hasao students do-an tame arju pontha. Alangli ke I kipulo, I owe my birth to my parents, but my life to my teacher. For the progress and success of the nation depends upon a teacher, pusi Alexander the Great King kipu. Lasi arnam aphan ning kachethe donon, pei po lapen teachers lapen kadokave akethe atum aphan anta man piponnon, anke nangtum akai mesenpo, nangtum good citizen nangtum manpo. Lahenlo nelitum CWC Karbi Anglong pen ke kechiningri pen lapen kethanpon.